Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Bos dan Bu Bos semuanya. Ini ada HP Redmi 9 ya, HP-nya istri ya. Ini untuk RAM dan internal bawaannya yaitu 3/32 GB Pak Bos dan Bu Bos semuanya. Dan istri saya itu selalu ngeluh ya, soalnya bentar-bentar memorinya penuh, bentar-bentar memorinya penuh. Dan ini mau saya bikin hatinya gembira Pak Bos. Biar hatinya gembira, saya upgrade ke 6/128 ya Pak Bos. Karena sebelumnya itu saya masih ulik-ulik ya, supaya teruji ya. Sebelumnya saya masih menguji dan ini sudah teruji dan akan saya buatkan tutorialnya ya. Tapi sekarang melalui direct ya Pak Bos. Tadi kan udah saya pasang dan oprek ketemu, baru saya bikinkan tutorialnya melalui direct ya Pak Bos. Oke, proses flashing file CSC udah selesai ya. Ini HP-nya otomatis hidup. Kita tunggu sampai hidup dulu. Setelah itu kita matikan, lanjut kita repair email ya Pak Bos. Oke ya, sudah hidup. Kita coba cek internalnya dulu. Nah ini ya, internalnya 128 GB ini ya. Oke, sekarang kita matikan dan lanjut repair email ya Pak Bos. Kita buka mode meta ya, ini tools gratisan ya. Kita
Kita buka dulu, kemudian kita klik connect. Sekarang kita buka MTK Sec bypass ya, kita buka, terus kita klik disable out. Selanjutnya kita pasang baterai, kita tekan tombol volume atas dan bawah secara bersamaan, kemudian colok USB. Oke, terkoneksi ya. Kita minimize dulu, ini biarkan berjalan sampai selesai ya Pak Bos, sampai penuh. %, 30%. Oke, terkoneksi. Sekarang kita klik search tool ini ya Pak Bos, kemudian kita klik email download, kemudian biarkan seperti ini, kita klik OK. Sekarang kita tulis emailnya ya, sesuai sama email yang ada di kotaknya, 86 095 70 52 15 1065 ya. Kemudian email 2 nya kita ketik juga, 86 09 57 0521 51 5107 3. Oke, sekarang kita klik write ya Pak Bos. Oke, write email to target successful ya, itu artinya write emailnya sudah berhasil ya Pak Bos. Kita cek emailnya ya, kita cabut, kemudian kita lepas baterai dan pasang, kemudian kita hidupkan HP-nya dan kita cek emailnya udah terrepair apa belum ya Pak Bos. Untuk bahan-bahannya silahkan unduh di deskripsi video ini ya Pak Bos. Yang berbayar hanya unlock tool ya, karena unlock tool itu kita harus sewa per 3 bulan, per 6 bulan, ataupun per tahun ya. Kita cek emailnya, bintang pagar 06 pagar. Nah ini dia ya, emailnya sudah tertulis sesuai yang kita repairkan ya Pak Bos. Sekarang kita lanjut flashing ke versi global. Ini kan masih versi CSC, jadi kita harus flashing ke versi global ya Pak Bos. Oke.
Oke, proses flashing ROM global selesai ya Pak Bos. Otomatis HP-nya loading hidup ya. Jadi apabila setelah dilakukan flashing ROM global HP-nya stuck recover ya Pak Bos, silahkan Pak Bos buang resistor yang saya tandai berikut ini ya Pak Bos. Kita tunggu dulu sampai HP-nya membuka menu ya. Oke, membuka menu, kita cerahkan dulu sinyal 4G nya muncul ya Pak Bos. Cuma kan ini nggak dipasang backdoor, jadi ya sinyalnya lemah ya. Sinyal 4G nya muncul, kita auto dulu. Aduh, nah ini dia ya, 4G ya. Cuma baloknya nggak ada karena belum dipasang backdoor ya Pak Bos. Kita cek IMEI, dual IMEI ya Pak Bos. Kita cek IMEI ya, IMEI dual IMEI sesuai sama IMEI yang kita repairkan ya, sesuai IMEI yang ada di kotak ini ya. Kotaknya 3 RAM 3 per 32 GB. Kita cek. Aduh. Kita lepas saja casanya. Kita cek internal dan RAM-nya ya Pak Bos. Keseluruhan spesifikasi ini ya. RAM-nya 6 GB dan internalnya 128 GB ya Pak Bos. Oke, mantap, berkesan. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Pak Bos. Semoga video ini bermanfaat. Untuk bahan-bahannya silahkan unduh di deskripsi video ini ya Pak Bos. Jangan di skip tutorial ini supaya Pak Bos semua dapat berjalan dengan lancar untuk upgrade RAM dan internal memorinya. Mantap.